355. 351. Aruiwui atam hiya, kapiwui atam, ngasāmkhuiwui atam rākahaina. Kha Maremwui machi khalang hiya ngayāla mapiphalungmana. Chiwuivang eina Leishiya ramnao, ayarwui eina rāzangda khalei nathum saikorali program hi mazatāranglaga ringphāwui welcome kasā eina ngasoda. Aja Marem Machi Phanithiwui phungvu sāmiki kajibingli otpam horsang khami eina ngasoda athumli Varivarāwui mingli sokhami pomingaidalei. Chivang eina athumna mangāli kharā nganingmiranu. Athum mi shinina, kha akhava ngalang kazārna hili mangarumrarthurai, theilala ala ngarumhaira kaji chi ithum katongana khuirumdalei. Preinao akhala mazangmana, ngalānao manga, gaharnao akhala mazangmana, yaronnao manga. Ramli athum hi Lahokva yarkhoka akha sālaga pamngarok serda khaleibingna, ningshilāka. Atam atamli khawui shong eina, church wui shong eina, hithāda program li sangda khalei hi Maremna kapangkhui maningmana, kha Varivarāna kapangkhuina da. Ngathorla, ngazinla, nathumna hithāda chigatmira kaji hiwui vang Varivarāli ningshidalei. Program li mazangla, ringphālāk eina ngasotnaoli ngasozatlaga, sāda khalei chili shurzatlaga yangkazatpa china ringphāmei khare. Kha program li assign sākahaibing hiya, kachot ningwui thāda kachotla zang, yangpangshapwui kachotla zangda, kathāona, ngathorlala, ngazinlala, ngashunlala hi nathumli chihānlāk kahaina. Chiwui vang eina nathumna kasāsā saikora hili yaruinala katomlaga ringphālāk eina kupsang havai sālāksa kaji hi shilāk eina chi hāngngaidalei. Aja nathumna sāmiki kaji hili nathumli khikha eina ningshila mamirarmana, kha saikora sāda khalei saikora hi Varivarā wungramwui vangna da nathumnala kachigat milāklu kaji hi pongaina. Khipākhali kha shangrangda nali program hi sanghaira kho, hi sanghaira kho kaji chi mahānglākmana, kha program li zangda khaleibingnala atam chālāk eina hithāda ungzangmida khalei chiwui vang ramnaowui mathun einala ningkashi midalei. Ithum saikora athumwui vang ichāwui wuklungli seihā sāmisa, mikumona. Matailāk eina program hiwui lungli kahāng kakazāla masamphangla, phasā khamathāla mida, ithumwui program hi chingri eina kupsang havai chi sālāksa kaji hi kapona. Arui athumwui vang ithum saikorana kui mashung zangda Varivarāli seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivarā, Maremwui machi phanit, machi ru 2023. Hiwui program angayei angayā kachungkha tuntun zinzin sāda, Maremnao kachungkhana katongana sharuk khuirumlaga aja kaho hi rāshunghaira. Mi katongana mathānkapai chiwui vang eina athum mi shinili kapangkhuilaga program hi thānkhavai athumwui pāngli arui horsangmidalei. Mikumona kakapangna chi sālala hi Varivarā nana kapangkhuiya rao, shanao, mayarnao ngasāngasakmida, matailāk eina athumli phasā khamathā milu, ningai khamathā milu, sakmai khamathā milu, kala mi saikorana leishikapai, leishingaiwui sakmai sakyui sangmida, athumna ngathorla, ngashunla, ngazinla, ngayāla thānki kaji hili yarui saikoranala katomda chingri kahaiwui lungli program saikora hi kupsangshap pamai, Varivarā nali kachihānna, kala nali namingli athumwui vang seihā sāda pomida lei. Kasā Akhava Varivara, okathui apam sāhaoda, kakhanang ringkashi samphangngaipaishina da malung ringai. Kha namingli, naming kasing hiwui manga eina, ithumwui program saikora athumna kathān chiwui manga eina, ringphāmeikap kaja machiru, machi phanit ngasākhavai hāngsā ngasakmilu da, ngazanlala ngazan hangmataiya ina Vare nawui mingli seihā sāda pomida khalei kathara pamli shākada khuisangmilu da, Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Namingna rāmeikap ranu. Amen. Khangateibing patrons wui, patrons bingwui ne, donors, chief guest, guest of honor bingwui chiya, chi akhama inaugural session li yaominaoke. Arui hi organizing committee eina athum functionaries bingwui vang badge hi nganmihaida khaleina. Ithumwui awungali ningshihaira, pamshika khami chiwui vang. Maremna machiru, machiwui festival mayonra da ngarānrākahai chiwui alungli, ringkashila, ringkaphāla ngasungrālaga, aja zimiksho ringkaphā atam hi hithāda ithum saikorali samphang khangasak chiwui vang rekapta Vareli ningshimida lei. Leikashiya ram hiwui ngasotnaobing, ayarwui eina ungzangda khalei ramwui leikashiya ava avā ngasotnaobing, ayarwui eina Maremwui Maremwui machiru hili, Maremwui ringkaphā mangna maphung maphāmanei. Nathum ayarwui eina rāda khalei nathumbingna rālaga ithumwui phanit hi maphung phāngasakki kajinei. Ina nathumna katomngai reoreo, kala ringkaphā chili sharuk khuira da rāzangkahai leikashiya yorlabing, program officers bing, delegates bing, ajawui Maremwui machiru hi ithum ringphālala, ringshilala, shimkhur akha thāda ringkaphā ringkashi chi phairumlaga ngazangvaisei kaji hi ithum program functionaries wui shong eina rekapta hāngkhangainei. Ara ithumwui welcome service haophok paimei khavai program li sharuk khuiki kaji program li zangda khalei ngasotnaobingna mangāli seat kakā khuimilu. Ajawui program li zangda khalei ngasotnaobingna mangāli seat kakā khuimilu. Program hi zatda paimei khavai shilak eina ina hithāda chitheimida lei. Marem Khullen Machiru Salt Festival, 20 to 29 April 2023. Theme na Awo Ayi, Awo Ayi Lan. Chief Guest Inaugural, Khuiru Dr. Loho S Pfoze, Honorable MP, Lok Sabha, Second Outer Manipur. Functional President, Khuiru Ram Muivah, retired IAS, Honorable MLA, 44 AC, Ukhrul, Manipur. Dedications of Tarung and Stage. Khuiru Dr. I.K. Muivah, IPS, IGP, Operation, Government of Manipur. Valedictory Chief Guest, Kuira Solomon A Shimrah, Awunga, Chingjaroi Khullen. Souvenir Release, Kuira Somi Kasomwo, Awunga Ngahui. Unveiling of Monument at Ramkhong, Shiphan, Kuira A S Wungnaothem, Awunga Kalahang. Ithumwui welcome service atam hi 6 PM sāngai kasānei, atamva achiva kahuihairei, kha akhamava atam chi mathāmeida chāmeida zatkhavai sāsei. Thanmei hi Khanngam K ina nganingdalei, Haokaphok laali KKL 249. Haokaphok seihā, Khuira Reverend Shangreiyo Shatsang, Pastor MKBC. Welcome address and introduction, Khuira T Ningthar, Co-Convener Organizing Committee. Greetings, K Solomon, by Chief Judge, Marem Khullen Village. Report and Declaration, Machi Ru Tournament Officials. Announcement, Khangachang Laa,